Irido ang 22 anyos sa si Franz David Avila asinang 8 anyos na aki-kaning si Keish David kang barangay Idingay, Masbate City. Matapos na makabangga ang piglulunadang motorsiklo sa sarong delivery truck, pasado alas 8 kasudbang aga sa parehong lugar. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Ariel Dayapneri, hepe kang Masbate City Police Office, pasiring kuta sa barangay nursery ang mag-ama agikan sa sendang residensya. Mantang pigbabaybay ang lugar kang insidente, nag-overtake subot si Avila sa sarong bihikulo. Alagad dain nariparo ang papalikong delivery truck na nagresulta sa sendang pagkakairido. Nakita niyo na sir na may sa unahan, yung mga tricycle nakatigil na gawa nung nag-iuto nga yung truck. Kaya, nung mag-apply siya ng, ng brake, medyo alanganin na, naabot niya pa rin sir yung truck. Kaya doon sa sir sumakol. Sa kusugang pakakabangga, nakalasik ang mga biktima sa tinampo. Rason nga ni magsapuan mga inining seryosong lugad sa maniba-ibang partikan sa indang hawak na tulos mananaidra sa ospital. Yung truck sir, walang kasalanan doon sir. Aminado naman sir yung driver ng motorsiklo. Then, yun na nga lang sir, kinausap natin sir yung sa side ng truck na matulungan din kahit pa paano. Sa presente, nagpaparayray ng unyan sa BRTTH ang mag-ama. Nangapudan maning tabang pinansyal ang mga biktima. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal